Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe Chaîne Libre des Comores, usiku wa leo wenu hama rasaya, ritsengene mwananyasi Sharaf, ridje rihadisi ulawana ezilio harumwa ye masiwa ya Komori. Ndo tsutsaha Sharaf, weli hurikubali hama rasa ye mahadisi hatru, ngudja maka ye ngaruhuparao haku, ngaruhutabishao haku sha haki, odiho ngadjo para ilo nazo hamba, ilo naza weleza Komori, odiho ngasi wakati makhsus, nono wakati kole wenu, mhuu wahe daula ngulindwa yende yarenge ze dhwamana zahe Union Africaine. Wakati wa tsena, ngarilindao harumwa mezi itso mishashi pvanu, rigabili nyitsaguzi za urais wa umoja, na hunu wa Komori ngwadjihundrao harumwa maesha madziro, hauka rangu maesha ya usiku, maesha ya mwenje, na maesha kala wenu ngizo ha daraja ha juu, isababishe maraiya ngwafuliyao ye madhwamana wahe sirikali. Bwe, tsi nde mhuu wahe daula, sha nde gouvernement kamili. Ina maana ka Sharafa, marahaba mendji kubali mahadisi hatru, asuala mwando Sharafa, hama na namna randisa mahadisi hatru yanu, ngaridjihundrao wakati wa hidza. Wakati wa hidza nonono, kapvatsi mwenje, kapvatsi ndrongoo zendeleao. Isababisha ye dhwamana wahe le shirika la mwenje, haonesa harumwa matangazo yafanya, harumwa mbao ya matangazo, haonesa ukaya katsina tabu ya mali, katsina tabu ya zombo, sha ngena tabu yambwao ressources humaines, yaani nde wandru hazi, hau rambe ka nde ma techniciens. Suala madido Sharafa, karitsu shangaza, rangu siku ila tale wenu, ile shirika la mwenje. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Watukufu wa Komori, wanama wahe Chaîne Libre des Comores, wandru waridungao apvasa no wadjoka uridunga hosoni iho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngodjo niruhusu nishukuriye Chaîne Libre des Comores, ili dini mwambiye ukaya katsu ntaabisha, hata ukaya hama nde hali wazitekeleza pvanu, ngasi période ikao, mdjwamba uka ngapvo wandru wandzo bangano, sha ohangu dju, ngasi période ikao ngiyo ya ufanya wandru wa sensibiliser ha mahadisi. No. Ili wandru wahundre ye amani yahe yontsi. No. Epveke apvo ngamumshukuriyoni, nimwambiyeni uka ze ndrongoo zinu kazina paro nilemeza. Ekaya yende bengo asafukari za masihu, Chaîne Libre des Comores, au mndrwadji, handjusa masihu, hautsaha yahundre rayi. No. Yahe yontsi, yahe zidjiriyo, ngamdjo tsanga, hauka iyo nde objectif yahangu, ndo usana nitsange. Marhaba. Katsandza nidje harumwa le suala laho linu. Le suala laho linu, hama nde hali walipoze, ne hali yo directeur général wahe ye Sonelec yazeleza, nge ladhimu wanadamu wakubali ukaya pvanu wandru we change wanadamu. Apvo nde ze ndrongoo zi changeo. Sababu ndini namba we namna iyo. Ngamdjo wambiyo ukaya, epvanu hainu usiku, ngapvashemeziziwao ukaya kapvatsi mwenje, o mwenje ngorengwao, o mwenje kotsi hali ya ladhimu, o mwenje. Na pvanu o mwenje unu, unu sontsi piya, iladhimu ridjimobilize ili rike na mwenje. Eho shinda ridjimobilize hindri, nde sha hadja, ko shinda rishipvame. No. Sha leo, ngwendo wahundre ukaya, wandru hazi wahe le shirika la mwenje. Sha tsi mndru yalawa pvondze. Sha wandru hazi wahe le shirika la mwenje, walo moni. Ikao ngwafanyao acte zilo barbarie, Ili wataabishe e population. Ukana zo wakati mwanadamu ya subuti. Mimi ngamdjo towa ushahidi wa izo ndrongoo izo, parce que tsiziwono harumwa e région ya hangu. Mtsodja bemba biyo, ndo harumwa e région ya hangu. Andzo wakati mwanadamu ya subuti yarengwa hazini. Wola arengwa hazini yadja apviriliye. Yapviriliye hazi ili yende ndro. Yapviriliye oze moteur ili zitsidjo tilwa harumwa taabu. E mwanadamu uwo waye, ya sana, yashinda, yarenga groupe ya wandru, ha? Wakauvide mafura, haina wakati, wenda weyahuza. Yapvo narikera vize dhwamana zinu, zitsitsoka za mdzima. Ukana ndzo wakati warengwa hazini, apvo ngolipvwa mapesa. Na apvo hurudi, hudungu, zila zatsongeza ufanywa hazi ulipvwa mapesa. Hudungu zisabote, ili unde mapesa, e maraya wataabihe. Yapvo, ohangu dju, pvatsina hwenda ha uradji harumwa le suala ilo, ndo ukaya narekebeshe wanadamu. Uka kena ukiri lelo, mwanadamu hurengwa wende wafanye hazi, halafu ngawe hazini, kwamba upvirilie ordinateur inu, itsidjorengwa, na pvala wende djoka udjuhani yondje mtihani wenzaho. Yapvo ala liyakini, karikubaliana ukaya ze ezidjiriyo pvanu ntsi dju, sontsi piya ngasi madhwamana. Pvenge mimi harumwa le suala ilo, iyo nde hali ndjo ushinda nilidjibu. Ukaya tsiwono mtsodjo d'ordinaire dje, iyo nde région ya hangu. Comores Telecom ngwauna antenne. Ikao ihapvo mlima dju wa Wela. Basi antenne iyo, ngasina takriban mwezi, pvwapviri sabotage. Mapano yende yapvulwa, ze batterie zirengwa, ili zende zahuziwa. Yapvo, nareseye rangaliye wolezi wahatru, ili hindrini, rirudi ridopvimisa ne makalima riyatowao, ili hindrini wana hatru watsidjo dorenge makalima yayo, weyarumia, yerendeha ajali yaho wanadamu wontsi piya. Sharafu, e sabotage inu la hakika wonesa pvo, to mfano, kami ngasina mifano mindji ulaona ni mafura hibwao, nezo piya. E udjua marongo hindri, no Mkomori halurwe harumwa ze tabu zinu. E Mkomori, ikao le wenu ngena ntsaba za mwini ntsashi yandzo yafanye mbaju, yafanye mbasorbe, no ili yatapaliya onde mbayo ndu yale. Ha, yatsumla kaka tsuna fanya mbaju na mbasorbe, hasibabu ba harumwa ndjuka wotsi. Na hunu, e mudiri wa yaonesa tsi tabu za riali, tsi tabu za mafura, tsi tabu za mashinja, tabu za uaminifu, na ndo baka uaminifu na wandru hazi. E shauri hindri, e lunatani. Pvanu hula ukaya le shawiri, pvanu le shawiri ilo haina usiku enu usiku, harumwa emipango yahe wananyasi, ra walo harumwa pouvoir, ra walo harumwa opposition, wo ngwaonesa uka e shawiri ngiona e rais wahe daula. Yapvo ngwadjitrompeo, e shawiri ngiona sisi maraya. Hauka ndrongoo hama nda izo, ilo tsi shawiri lahe rais wahe daula. Ilo tsi shawiri lahe mahakama bahi. Sha ilo shawiri lahatru sontsi piya. We raya wadjo kaya, nya fulani kadha, weka djana station, she mdru hazi wa mamwe, wa Sonelec, hadja hulizo majerikani ya mafura. Ya mafura. Wele uka kweli. Wele wa ukaya. Ha, kuna udjo udjo ha udo amba kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, unu kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, udjo ka mwenje dje. Ko mwenje ngandzo mafura ke harumwa moto yenu. Na uhuli. Yende yatolwa hudja huliziwa pvako kubali uhulu. Sharafa, Sharafa. Pvenge yapvo, naam, ngeladhimu, harumwa le suala linu, wandru wontsi piya, na izo zontsi piya ngazidjao hindri. Ngazidjao he makalima ya ikao ngayo trop arrogant ya wandru madhwamana. Naam. Kangudjuo kaya wakati nakantsi pvanu, nafanya hali pvoko niwanise nkode. Yapvo pvahe wola ikao hodjuha hahe, hadjuha na malezi ikao, e malezi yahe yo ya nkode. Apvo tsika humnika nafasi ukaya utsike na ndrongo ikatsi ndo uka uke mwidzi, au uke harumwa mbwana, au uke harumwa adabu mfu. Donc yapvo kapvatsi dalao. Dalao. Ele dalao nge ladhimu wasiwasi, hena udjihisi dhwamana. Hena udjihisi dhwamana ya hime ya shemeze. Ukaya idja zinu, ladhima zikazikifu. Ukaya ngamwesheleyo, harumwa hutuba yahe raisi wahe daula, ikao ye uyamba nadi. Ukaya, ena mndru na sane ya rongoze mwana. Ukaya nidjo parisiwa maudu, ntsutsaha délégation, mndru adjambe woyi nde mwana, woyi dja, woyi dja. Délégation nekaye ava yahe acte. Mndru namwambe ukaye we, hama nde hali zambishiha. Mndru namwambe uka attention. Mndru namwambe uka wo mndru waho uwo, hali upvuwa wo kutsu pvuwa ndo. She izo zontsi pia, izo, yayo malezi, ne malezi yayo, nge ladhimu sisi, hena mdzima djihisiyo dhwamana wa malezi, nge ladhimu ya done malezi, ikao ye mwana pvondze, udjokana malezi, yadjoka exemplaire, mndru adjodo uvumbulwa na. Marahaba mendji mwananyasi Sharafa, fikira le suala lahe omwenje, le suala ikao kana ushinda labe pvanu ukamilifu wahayo, wa imma hatowa mfano ya ukao ukazi shini zingaremba pviyo, iyo tsi haba mrasuli za mafura ya hiba pvahanu mndru akubali harenge, wakati ngwadjoka ya uhuliza yo, weka dufanya hazi hydrocarbure, wala kadja na station. Sharafa, narandilana mwe mahadisi yatru hunu, usiku wa jana, e Komori ishanga ya hadisi. Ishanga ya hadisi, wakati kao rono mwaha jana, raisi wa Senegal Macky Sall hadja harumwa entsi inu, harumwa dauli la kihishima inombwa visite officielle, kedjaka mashangaza hakuu, wa Komori wakawe raisi na raisi wakaudja, wala uliane baina Komori na Senegal, iyo ntsi mbili kazonanya. Sha ndo mdubo wahe raisi wa Kongo Kinshasa, Tshisekedi, kao hashindi hafanya kiasi ya lera zinane wenda shenda harumwa ye ardhi ya Komori, yadja onane na raisi wahe daula ha masuala mendji. Afrika ya ngaona benufe masuala yao. Na hunu, wananyuhu, ngarishelo mfano, juzi ukana mpango na mkalimani wa opposition, haonesa ukaya raisi wahe daula, ukana dhwamana oya, iyo tabiri, na ikana shinda yafanye ndrongo, na hunu maraisi wahidja, umtsaha daula la hishima. Kabla yapvo, sha usiku wa juzi, rono mabalozi watsanu wapvwa harumwa ntsi nkuu za ulemengu, wakaudja umnike ila barua ya ukaya ngwa mathilizo ntsi za harumwa ntsi ya Komori. Suala mandilo, bwana Sharafa, ungulipvenu namnadje? Suala mandilo ngamdjo redjeyi mpango ikao tsika tsufanya wa uonesa ukaya wanadamu ikao ngwambao wo ma opposition yahe ntsi inu. Wanu wanadamu ikao wesa ngwaona échec ndziro waihundra ikao kwatsutsaha waikubali. Na iyo nde mana pvoko hata djeri honde leo emipango ngefanyihao ha windji. Fanyihao ha windji ho warema weyezi, ngefanyihao ha windji ho wandzo wadifai yezi, ngefanyihao ha windji hasira ndzo ridifai ye image yahe esheo shahi yontsi. Yo, pvanu wewe ngo hifadhwi ye image yahe ntsi sha kutsi hunu wala hunu. Mimi ntsi, yo wanadamu ngwadjo udjwa, wena mndru ngudjo udjwa fasiri hali yandzo yani fasiri. Mimi ngamhifadhwi ye malezi yayo nafanyiwa. Ye malezi yayo naona harumwa ntsi. Ili hindri ini ndo ukaya pvanu Raisi Azali Assoumani. Woyi tsi, wani, woyi mwanadamu ya hadja, na pvwena mwanadamu ya hadja, ye hwenda. Hama nde hali nazamba uka pvanu ze ndrongoo hunu duniani zitsopvehwa mbili mbili. Pvatsopvehwa muyi na mwema, Pvwapvehwa ya hadja udjo lawa, donc, et cetera. Non. Pvwapvehwa mwanadamu, pvwapvehwa nyama. Donc, apvo, ze ndrongoo izo, izo nde hali Mnyezi Mungu yafanya, yaumba ze ndrongoo. Epveke mimi ngamwono kaya e hali wananyasi ma opposition wa réagissé. Kwatsu réagissé hali pvoka wo maudu eka wendo undra bahati wadje, ngwadjo ushinda wake makini. Donc, yapvo, yo nde image ya hiyontsi. E image ya hiyontsi, ke ladhimuo ipvamwa. Ne image ya hiyontsi, yapvo nde raisi wahe daula, ikao nde yabala yentsi. Non. Donc, apvo eke mwanadamu wo katsustehilwa. Ehe. Nge maudu, eka zidja za mze wahangu Barwan, au eka zidja za Mohamed Ali Soilihi. Ye apvo ngu, ye ngiyo na mradi hindri, eka uwaratha nduwo. Hauka pvanu e nyungu yapvishwa myendzi, lelo, yo nde djuka upvishwa mwendzi wa maudu. Epveke apvo eka ushinda ritsoyi, kantsi harumwa o tabasamu, ne adabu mfu, ne makalima madziro, ya umenye image ya hiyontsi, yapvo hangu dju, izo ndizo ni ziwaniliyao. Sha ntsuwaniliya ye yezi ya raisi ya Azali Assoumani. Hauka mi ntsi harumwa ye yezi yadjo ka lelo, ngamwaniliyo action ni ziwona wo wadhwihi kaunga zikihiriyo. Non. Ngamwaniyo, embapvi yo ndjuwao nde sheo sha hiyontsi. Epvenge, ha utsaha nidje harumwa le suala. Pvanu, lazima welewe ka, yo kayitsi yentsi tsona opposition. Sha inu, inu ketsina opposition. Inu ngiyo na uadui. Namnadje ndo ukaya, ngapvo shingazidja shamba ukaya, o mhono mndru atsodjodjo ahuvundza, ndo unuka. Non. Wanadamu wanu wa randzi djana, hata djeri honde lelo ngwatsi amba raisi Azali Assoumani yetsi raisi. No pvanu aliyo yapvo, ye raisi waho wanadamu piya. Re umwandzo, re utsu umwandza, sabu ye nde raisi wahe ntsi. Ze décision zahe ntsi inu, reka ngo wandzo, reka kutsu handza, ndayo. Raisi Azali Assoumani nde uzirengo. Ngarelewanao? Non. Epveke yapvo, il est temps. Il est temps wandru wa reculer. Ou sinon, il est temps wandru wadjidéclarer uka hakika wahundru échec politique ya opposition inu. Hauka yena wakati ngwambao ngaripangao, ngaripangao, omwendo wahatru ngodjoka mwendo fulani. Ehe, nge ndziya washinda wahundra omwendo uwo wapvira, wahenda ndau. Kapvatsi. Yapvo, nge ladhimu wakena wakati wasalimu amri. Hauka pvanu hadisi na mndru, reka muhadisi mwelewana, reka muhadisi kamdjelewana, sha kapvatsi za kiri, kapvatsi za menyeha, pvatsina mahadisi. Juzi, ngamwishiyo wandru wayili madhwamana ikao ngamina usikitifu. Non. Na usikitifu. Wakati shiya hutuba ya he mwanama, badi hangu, fundi Yusufu Bwana. Yusufu Bwana, Mohamed Bwana, Yusufu Bwana, ndio, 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 ndio. Yahima yamba, la wallahi. Wo fundi. La wallahi. Ngami tayari omsafara unu pvwatsihe damu. Riwane. Hazamba. Pvanu aka urongoa shingazidja. Ewa. Katika urongoa shizungu. Era ndzo wakati yamba ukaya, la wallahi, yakaulapva hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Uka nge tayari, eni djo ka udjeri zidjiri. Ba uhara wesa wa mdzihi. Sha kapvana udjiri pvotsi pvotsi dju pvanu. Ha, inge ngono kaya ka Mwenyezi Mungu. Yapvo kadja perdre akili yakanayo, mana ndo kana akili. Wallahi, harumwa intsi inu, basi mwongoni mwa wanadamu wadoka na akili, Yusuf Mohamed Bwana. Sha yende hata riwaswili daraja, ikao ngamdjo subutu na beke ya akili yahe nge tsela. Akawola nde mwanadamu ikao, hadoshinda yedjwa mwando, no djwa mwiso. Akana uwezo. Akana uwezo. No. Shema kalima ni mwishiya weye yatowa ye safari inu. Ndjo subutu nambe ukaya hatsele. Ukaya. Ni home doka ka sababu ya ukaya ka uhara wa udzihi, ka wana ka voti, yapvo kapvatsi sababu ya ta kwambe lilo. Iba iyo tsi alama ya onesa ukaya, ngapvo urongozi ndo nayi, imikonta kisharia, zikatsi nayi, ani iyo tsi alama kangena dhumwa kimi. Sha ngapvo hali ya urudisha emikonta ya kisharia. Ngapvo hali hama nde hali ri zambishi hao haina wakati. Ya ukaya lelo. No. Haina za haja ya lazimu wandru wazambe. Mbi au ndjema. No. Sha ngwaziharaho. Uka ngwatsi ho dambo ka djana rende ramba dja uno izo tsi nde hali zadjiri, juzi rende ramba dja uno izo tsi nde hali zadjiri. Na pvo kinyume, haina mndru uko uhara ndrongo, ye uziha la utrengweni. No. Sha wakati yatsudjo utrengweni, nenda nazipanga mi nawe, pvanu si wa Komori, so waili, pvanu udjo kupanga eza kikomori. Nde kinyume, eka rende zipanga djahe ndo ziredjeza dingoni, apvo avuru mbondzi, tsi vuru mbondzi, yapvo mwiso wa apvo ndi, ilo ba. Keda zihara yo utrengweni. Kahiri, wo zihara la utrengweni, e dunia wadjuwe ka, e mndru wo iha haraze ndrongo zinu. Ngena haki au katsina haki. Ngena haki au katsina haki. No. Shena wakati wadjo paro, watsi kodjo amba kwatsuhenda. Kwatsuhenda. Nde ya uketsi. Na mikonti ya kisharia. Ngo nisokeza, za trende za mwando. No tsodoro di wamba ukaya e CENI. E CENI, waunda wo pia, e wao tsi ndo wazifanya. E mana watsuenda harumwa voti ndi. E mana watsudja harumwa dialogue ndi. Eza nyumeni zafanyiwa harumwa e CENI. Ikao izo zikafanywa nyumeni lazi. Kamina usikitifu uwo. Mkalimani wa opposition, ukofanya pvanu na nyumeni pvanu, usakaya, pvanu mana watsuhenda, ndabuka, za lazimu nunu zitwali, sa zitwalilwa, wakautsa wa paro ke mazahidi, nde mana watsuhenda. Ezitwalilwa dje, mimi ngamsubutu niwambiye, pvanu na kati pvanu. Mimi tsika harumwa e commission yahe CENI. Wakomori waka pvo wontsi pia. Adu hula pvio ka haina ndrongo zaka udjiri harumwa e commission iyo. Zika upvira par voie électorale. Apvo ngapvo wavoti, ngapvo watsuvoti. Apvo ngapvo wavoti oui, ngapvo wavoti non. Eba ngarelewanao. Pvaka una nafasi. Pvaka una nafasi ya. No. Ena mndru yaka ushinda adjeleze. No. Ngonelewa? Naam. Sharafa, Afrika ya masuala ya tunga yo mendji na leo usiku mashuhuri, usiku makhsus, usiku wa mbili, shena ridjarima lidaulilo la usiku wa djana wahe rais wa Kongo, ne namna ka opposition, wakaona saka zinu, tsibu kujua sudiba. Apvo ndo pvanu nakandza ndjiliye be kwatsi ndzira. Kamle haku. Be kwatsi kamle haku. Naam. Lukaya, pvanu, il est temps. Wananyasi waelewe uka wao ngu échec. Ngwaona échec, wesa we Paris. Hauka kwana tsodo djwa hamba uka wukana ushinda. Izo ndrabo. Ehe. Nge pvo watsungu hamba zo ndrabo we, zedja za kweli. No. Harumwa entsi inu, harumwa ze tarehe zahangu. He kiasi yo ndiyo. No. Nakuelewa? Wadja marais mane, watsidjuwa. Harumwa ze tarehe zahangu, ngamzambo ndoto. Haukaya, wadja Mitterrand pvanu. Basi, wakati yakaudja pvanu, hani yapvo sontsi pia. Hena mndru atsona ajabu, yahe rais Mfarantsa pvwadjoka udja Ngazidja. Wadje rais wa, mfikira pvala besede wa Iran. No. Mangwelewa? No. Yapvo sontsi pia, hena mndru atsona. Oh, oh. Basi rais Azali hadja na ili. Iza baridi no wa djana, ratsosha ngara, oh, yentsi nge buhao. No. Halafu leo, Raisi Azali yawaswilisha waili pvanu. Yarudi tsena maudu yendo yarenge flambeau yahe maraisi wahe Afrika. Halafu ritsi ngodo amba, ritsi ngodo amba katsina ridao, katsina ridao dje. Na ingu redjezo ngudjo nesheo, badi pvanu isho ndisho wano, hamba ngwandzo usalama, na pvwake usalama, heni djo kaudjeleza, yadjeleze ha hali ya usalama, sha tsi djeleze ha hali ikao ngedjo ye exciter ndrongoo za mabaya, harumwa yentsi, yapvo ngwelewa. Uwo ndo muhimu wahe, pvanu kadjaziya mndru, no, yatsirongowe, kadjaziya mndru yatsi proposer, kadjaziya mndru atsifanye madai, hamba no, haina zidjo kafanyishiha, na zifanyihe ho usalama, ha ukaya ezilo masula hapvo tsi dju, ndo usalama, ne sheo. No. Ebe ngapvo mimi, Hamade Ali nazamba juzi, mtsodjo do tosa. Mtsodjo do tosa, ha ukaya, mimi ngam amini ukaya, Hamade Ali nahwambia, omzalihani wahangu, e malezi nanikiwa, yo malezi, tsizalwa ni wandru wa sheo, tsilelwa ni wandru wa sheo, donc, apvo ngamtsaho ye sheo isho shibaki ohangu dju, shirudi shibaki oharumwa ye ujimlifu wahe masiwa, na ngam amini uka izo ndizo nonao par rapport yahe raisi wahe daula. Ngapvo mdzima ya harumwa e Chaîne Libre ya Comores, yo hule ya Farantsa, ni yaonesa ukaya ufanya mpango, wakati ulalikana nona e mkalimani wa opposition, yaonesa ukaya kedja stahiki ufanya mpango no nayi, wakati kao, nguonesa ukaya ni mtru djo kabaleza kotsa hayambe, e maarifa yi kadjaka sawa. Udja ba tusona ba, namnadje udjo lilwadje. Le suala ilo ndjakandza nilite, baoni. Nilite baoni, nilite manani. Ukaya ngam amini uka hele dzina lahangu, ho mzalihani ho hangu, ho wandzaya, ho mdji wandzaya, ngam amini uka ngamina plasi ilo ndradji haku haku, haku haku, raha naye ya Hadji Mbaye. Ngam amini uka ze plateau za télévision, ze plateau za eze réseaux sociaux, izo mi uzirongoleya haku, ha uradji, raha na Hadji Mbaye. Ebe keka leo, Hadji Mbaye, nguono ukaya Razida, yetsi mndru wa ufanya mpango ye nami, ya huwo yaka humtsutsuza Razida. Sha tsi ndami, mana mi ngamdjuo ukaya, e uko uda mndru, apvo nge ladhimu yatunde mndru randzi. No. Apvo nge ladhimu yatunde mndru randzi. Mi tsi mndru nalawa djomani, hama ndawo, wala wo madjomani, warenga ze réseaux sociaux, ba ngwaona telefoni, warenga ze réseaux sociaux, warongoleyao. Sha mi mndru ikao haina mdzima. Kana mba kamungu mdharau. Ah, wo tsi madharau, apvo ka hamba ngamumdharau, apvo netsoka ngamdjibu izo yahamba. Ewo, no. Ika yo madharau, ka yeye harengo ka yo madharau, apvo narengo ka, apvo ya izo yahamba zo kazidjaka masula. Aka mndru uda, hena mndru mda mndru, nge ladhimu yadjuwe mndru. Ngam amini ukaya, mi mongoni mwa wana wahe ntsi inu, wakati zalwa no wandru wahe ntsi inu, no. Apvo Mbaye nende yazuzise. Ngam amini uka mi mwana wahe ntsi inu, hauka mi participer eza he ntsi inu. No. Ngam amini uka mi mwana mwela, hauka kapvatsi za djodja wela, niketsi undri hapvo hari. Fike apvo kale lo. No. Mbaye ngwambuka, Hadji Mbaye ngwambuka ya Razida, ngumlayumu pvo yafanya mpango ye nami, apvo ngudjitrompe, ngudjitrompe, Hadji Mbaye swali, yaka, ilazimu ya avant tout, yafanya enquête randzi nge ya nikabili. No. Barnamaj Sharafu, wangalizi wandzani wahe Chaîne Libre de Comores. Bwana Ngam, no. Tsidjwandza nidjeze harumwa le suala linu. No. Hauka harumwa masuala Hadji Mbaye yayamba. Mongoni mwa izo yakahamba apvo, haonesiza ukaya, wela, iho ndo mdjini, Hashimeti. Izo ndeze kweli bo Hadji Mbaye. Yo wela zo nde ze kweli, wela nazaliwa, iho ndo mdjini Hashmet. Tsena apvo msubutini wambiyo ka, apvo mdji kawo Hashmet, apvo ngena mizi. Nrudi niwambiye bo Hadji Mbaye, ukaya, elekoli ya siasa ya handani na iroha. Wo Said Mohamed Adam. Mbaba wa? Mbaba wa Salasiye na Hashmet. No. Bakwelewa. Yapvo Salasiye na Hashmet wawo wandru razalwa pvadzima, ralelesheha pvadzima. Sha eka leo ridja harumwa ye siasa, tsitekeleza ukaya ye opposition ngwawo ma minoritaire. Yapvo nende yaone tafsiri ya hizo nakahamba, bapvo ndjatowa Hashmet ukaye tsi mwela, parce que yende wana wa wela, bo mndru wangu. No. Pvanu Hashmet yo damu ndzima nami. No. Pvanu tsi ndo tsokari, elekoli nasomea ya siasa, nde bandani ha Said Mohamed Adamu, ya za Hashmet, sha pvo wo mndru yakaulela mwana. No. Eba ngarelewanao, sha ngasi harumwa siasa. Siasa ikao, leo, ngamhabiliyo. Ngamhabiliyo mwamba ngaridjo ndja umidjini riziye ze ndrongoo. Hashmet nadja nambiye ukaya, ngudjo dja renge upande wela, nrenge upande wela, parce que Hashmet ye wa mila, mimi wa mila, Hashmet ye mwana mwela, harumwa ye mizi ya kiwela, djapvo nlo mwana mwela, harumwa ye mizi ya kiwela, eba ngwelewa, sha pvo ntsulinda Barwani, au Razida, yambe uka ngwadjo kaundja umidjini hatru. No. Warimenyeze voti zahatru. Amlindo Hashmet maudu, yadje mopande, ni mopande. Welewa, sha ho kaya leo ngaridjo ndjia, kamna, karina burihiza, emidji yahatru ifanya voti ndayi. Emidji yahanyu ndayi. Kuma nusi ndanyi. Na? Sina madzina hama ndanyi. Karizalwa. Rizalwa. Mfano no wa mzani. Ha? Sina madzina hama ndanyi. Hauka mi harumwa mwikaza urotso kaza. Sina madzina hama ndanyi. Hauka akili mwirongoleyao leo. Ngamrongoleyao akili ya usisa dza harumwa entsi, na usi ngarongoleyao akili ya ufanya usalama wa yontsi. Ebe ngapvo. Kusurongoa haraka, kusurongoa haraka, namna uliona nyo wao, ni ngodji. Mndru na mango uswiri, ushazu msaidia, amba tuweze ukaya, ina hadu, sukumadu bwana, kana uvurata, rijimani, katika siondo wadzima, harumwa kazi, yewo kusurongoa haraka, ngwa aminu kaya, Archimède kana hukadamiza, wela, watsaha pvanu watrawa, harumwa hindri. Harumwa ze voti, ikazi ziya, ngudjo kushinda bekaya, ngudjo kushinda uzi Archimède, ati zeze voti. Izo ndrabo izo, izo ndrabo izo, izo ndrabo. Izo ndrabo. No. Karina upva nafasi, pvanu mtsodjo ndo ninde wambia, karina upva nafasi. Wakati nga udzima, ha? Ani ritini wabaya. Déjà wela, No. ko yadjo amba harumwa entsi. No. Ngwelewa? Eka wo ngwadjipanga watriye ba, sha sisi lazima rido wambia ukaya, no. Ani tsi djao. Ngenye harumwa amani. Kasi harumwa amani, karantsi ritsifanye mabaha. No. Sharafu na ridja harumwa suala wa muhimu ukaya usiku wa juzi, mese wono udungo mbuka udunge matangazo yaku, zijanibu za kisiasa zirema wezi, zijundru Ufarantsa, harumwa bango kuu, hata ndo Shanghai, ukaya ndo suraya za 1980 na 75 zikaya, ya ukaya ngwando hahinye, wagabili ezi raisi Azali. Namna ka wahantsi, raisi wahe, kama raisi wa honneur, Mohamed Ali Soilihi, ka uparza ba ugana zifungo za maha 20 ya prison, be ngwa hata nge Farantsa. Hau kalima ikao itolwa ni mkalimani wao, Sheikh bin Said Ahmed Masoud, ikao harumu maha mindji makata ya Rais Abdallah. Zo ndrongoo ezo, omkutsu opposition, ni namna ko bale ze mbwana zaho zifikiri. Ngazidjo waswili, kazina ukamada zo za unono hunu. Pvanu ntsudjuwa Abderemane yambise, ntsudjuwa mbise ngela temo mndru yatsoka harumwa uradi. Tsiwambia opposition, wawesa watombe harumwa échec. Kutsuwaze. Haukaya. Oui, ngami, tsena pvo harumwa wazee wa wontsi pia, apvo ngamwambiyo. Harumwa owazee wa hima pvala wontsi pia. Non. Apvo mdjo subuti nwambiyo ka, apvo ye 65%. Non. Wawo wazee wanlela. Non. Wawo wazee niwadjuwao, niwarambuwao. Ani tsikandza nirudi nuredjezo ka, harumwa 65% yaho wandru waona wahima pvala wamdjiliana. Non. Wakaufanya zendrongo zila. Wala wazee wahangu, wo windji wahao, wala hena mndru hao, afanya ulezi ohangu dju. Non. Nakwelewa? Ani yapvo wao wandru nawaenshi, nidjuwao ndrongo zindji, harumwa uhayati wahao. Welewa? Non. Sha ngamsubuti nirudi niwambiye uka, yo échec nkuu. Uka wandru wawaona wontsi pia pvala, ala yakini, tsawo ngawo pvala. E wanadamu wawaona wontsi pia pvale mndru ulo no urahafu harumwa entsi inu ndo. Urahafu wa ziungo, urahafu wa ili. No urahafu wa heze ezi zapvira wontsi djumba. Swala dziro. Sha uwazo we, msinga we, nga ukaya, aula, oshino zeleza ekaya, eka harumwa ze tarehi, univumbula Shaheri. Shaheri naneleze, wo mze wahangu, naneleze, wakati yeye yakaurenye, ye haka mwanadamu hindri. Mana Shaheri kaondo angalia, wo mongoni mwa wandru warenye ntsi inu, pvadzima na Ahmed Abdallah. Ata undru shanga we Shaheri, hayi wenge. Nge pari ya, nge pari ya. Bagwedewa. Ehe. Donc, lelo wanadamu wawontsi pia wamdjiliana, wamba ngwandzo wawane, yapvo eka wandru ngwandzo wawane, wandru ushuwazise mwanadamu mdzima, uke mwanadamu woyi, nde mndru wa uhima yawane. Ehe, nge ngwasha ushuwazise mwanadamu yatrilwa ndani yabadiliwa, yawane pvondze. Ewe, ewe wanadje? E mwanadamu yafungwa, ulo harumwa zifungo. Ewe ngudjo djuwa wanadje? Ewe nkodo yahe wanadje? Parce que nge mwanadamu yeka harumwa zifungo, ye udjo wana, apvo wondo wadjo trende wawane, pvoko ngwa upari wontsi pia. Non, non. Des années, des années, ngwatsi kwamba, enu siku ngwatsi kwamba, lelo ndo Azali, ndo raisi Azali yadjo ulawa. Lelo ndo yadjo, ridjo kumtowa. Amrudi ndedje harumwa ze hadisi izo niwambiyo ka wanadamu ngwao harumwa échec. Sha ye problème ndo ukaya kwatsu yelewa tedjeri mwendelelo. Parce que wanadamu wala huono e mali yo tsina hawo. Mimi juzi tsiono zuki wangu ridja. Non. Akaurongowa. Haredjeyi, harumwa usalama, ukaya, heni zitsoza mahadisi, heni zitsodjo fanywa mahadisi, apvo karono ka kazina henda. Na apvo wonde mndru yakane kalamu djana, yakauwandzishia wakana lewa yahahe. Ukaya ho ustaarabu, ho ujuriste, labda yende mndru yakauladhimu ike hawadudza ndzia. Izo yatsufanya ndini, El Arif. Izo yatsufanya hindri. Harumwa, kwandza, ya contre yezinu. No, sha hende hata wakati haelewa. Tant que mndru wa sharia, haelewa ukaya na pvaha, eza baki, mahadisi, wandru wasuluhishiane. Karibaki yapvo ukaya, eza pvira zipviri, karidja rasuluhishiana. Ngwandzo beka El Arif, embwana hayi pia, zinu zambwao ni wasaya, uka ngwadjo menye makesi, ngwadjo zia, yekati we, amdjuo ka katibu hapvi yapvo. Amdjuo ka katibu hapvi yapvo. Ika imakalima yakauyamba juzi yala makalima yakauyatowa hwe roho. No. Ah, no, no, apvo katsi ndawo. Apvo katsi ndawo. Apvo katsi wandru wamba ngwadjo udja paswe imakesi. No. No. Parce que afanya appel. Fanya appel ukaya il est temps. No. Wandru wakubaliane, wakaitsi wahadisi. Sha baridi. Tuka pvanu kapvana mwanadamu utsudirwa. No. Ipvi kapvo lelo eka El Arif hadirwa, Hafanya eni zo fanya, kaudjifikiriya djano ka ye fanya djao ngazidjo ka wandru fulani, ye fanya djao ngazidjo ka wandru fulani. Yende hata hawaswili, c'est parce que hahundru échec ya ho wandru yadunga ndayi nao, hendo watunda hundru ka ngapvo hypocrisie nyindji, ngapvo unafiki mwindji. Pviki apvo, mndru kana ngudja mndru yadunge ndayi na mwanadamu ikao lelo mndru ngu sente. Ngu sente wo unafiki wahe, halafu mndru ya, ngamdjo hambia hadisi. Ukaya, mndru dinde dje harumwa ye hadisi, ya uka wandru waona pvala wontsi pia. Wandru waona pvala wontsi pia. Wala wandru ikao hena mndru ngutsodjusa so hareme mwananya. Utsishiye ukari lelo, wende wa désigner Mohamed Ali Soilihi. Elewa, tsiwambia wala wandru niwadjuwao. Ngamkabala ila ngwa muhada yo mbaba ola, hau? Pvanu ikao ngwa muhadao, ngwatsuko muhada hapvo wahadao. Ewa. Ikao ngwa muhadao, ngwatsuko muhada hapvo wahadao. Matsaliano. Matsaliano. No. Makwelewa? Linda, riwaswili 2024. Udjo one, e hadisi hali djo udjiri. Linda, riwaswili 2024. Udjo one hadisi hali djo udjiri. Wodjo amba tsihwambia. Ngwambo ka udjo ka ya Rabbi nafsi yao. Ya Rabbi nafsi. Ya Rabbi nafsi. Ukaya, pvanu wandru wanu, wafikiriyo kaya emadhwamana ya pvondze. No. Ngwafikiri uka wo kwatsu ritunda. Ngwafikiri uka wo kwatsu rankete. Ngwafikiri uka wo kwatsu ridjuwa. Ngwaridjuwao. Ngwaranketeo. Pvanu mana udingo ishiya services généraux yo ngodjo hundra mndru yakatse namna inu, ya utowe za moni na pvala, ola mndru ya pulwa, ya utowe za moni. No. Wandru wala kapvatsi mndru yatsuhuze ntsi inu. Kapvatsi mndru yatsurane ntsi inu. Kapvatsi mndru yambaika hahundru ze ora isi wahe ntsi inu ngudjo fanya ndrongo fulani, ngudjo fanya ndrongo fulani. Donc, kapvatsi mndru yatsuhuze ntsi inu. Sharafa, ngamdjo hurudjei mbapvi ukaya rangu juzi, djana, leo, hende sa mtsu amba kaya opposition wahundrana na échec. Inga udhwamana makalima yao, eka ma opposition waswili, ngodjo kama hindri. Ambeti. Amuzizo swala ilo. Beka wawaswili. Mana sa mtsu amba kaya ngo harumwa échec, watondoha. Eka ma watu waswili. Sha pvanu mi ndja, ya, na, yo tsi sawa nizo nahamba. Pvanu ndja amba wo kwana paro renye ntsi inu. Tsamba harumwa e période yo rilo ni yo ngwa, wesa wareme, ngwaona échec. Ngwa muka inu kono shina wa. Radzi 2019 hata djeri wonde lelo. Basi pvanu wesa wareme, watombe harumwa échec. Uka wandru, wanadamu radzi 2019. Watsosisa raisi Azali pvontsi hata rilo na 2023. Ridjo kaina 2024 rudi ridja harumwa voti ziro djiri. Walo djumwa utsomsisa pvontsi. No ridi wamba kapvana uka vote. Eka kapvatsi vote edjo kaukane ezi ndo. Apvo na iwaye. Ya kutsono ka iyo échec. Hauka eka waziya kapvadjarwa voti. Eka waziya kapvadjarwa voti harumwa entsi yinu. Waka mndru adjina yarenga ze dhwamana izo. Eka hashindi raisi Azali. Yapvo, apvo ndayi waye nde tsobaki, yapvo hata ena wakati mwadjoka urwa voti ya ledjeze flambeau, etsi djawu. No. Apvo wandru wesa watombe harumwa échec. Emakalima wayo ngaonesa uka wanadamu wanu wesa watombe harumwa échec. Marahaba mendji Sharafa, ngandja harumwa enihaya yahe mahadisi yahatru ukaya utsozingara yapvo, ukaya wa mwenda harumwa échec na hunu, wadjusa ilugha ya shisiasa soma kade madinosaure. Tsudjoke lugha ilo ishamba, ngoyo ilo ishiya, wadjusa madinosaure, no hilo hundrane na dira ndzima. Sha, mwenye baraka hunu bayi havuru bavuni, ngomkaya, ngeladhimu riwaswili. Handi bayi nde mana baka uno na échec, nde baka kwasi. Apvo ndo, ayi, justement. Haukaya, eka uono mwandoni wa hezi manifu zahao. Waka udjusa. Basi yapvo waka utrendeza hindri, waka utrendeza ma jeunes cadres. Kwelewa? No. Waka utrendeza ma jeunes cadres. Na uwanika Twamaya. Twamaya. Sa ila yaho ukaya pvanu entsi ila pvaha, iladhimu nyinyi ndo myendese, iladhimu nyinyi ndo mwizingare, iladhimu nyinyi ndo mwirendrazi, iladhimu nyinyi ndo mu, yapvo ngarilewana. Ehe. Apvo ngwa umanga ngwa Ungazidja. Ngwalindo maudu, rende harumwa voti. Ngwaona e majeni wao ngwao pvanu. Ngazidja pvanu. Ngwaona e majeni wao ngwao Manga. Basi iyo ndiyo yorenga flambeau wanike jeune mdzima. Ha? Sha wadjinika. Wontsi wandru wandzo wazaye, pvanu, usikitifu wo nilo nuwo, nde mabani hangu. No wanashe wangu. No wana hangu. Waelewa wo wanadamu wanu. Hauka mdjo wambia, amrudi ndedje harumwa suala. Harumwa ze ambition. Yo. Ne ze projet zahe mwanashe wangu Ahmed yakanazo. Hwenda harumwa voti. Basi mongoni mwa ze ndrongoo yakaya zirenga miadi. Ndo uka madinosaure wala wake mbali. Ndo uka madinosaure wala. Watsike mtsandzani. Watsike mtsandzani. No. Parce que hakandza dja umbe d'après ze intervention zahe. Hakandza dja umbe ntsi ya nyumeni. Na pvanu nda mndru yedja shange wanadamu. Apvo ne zitrendwa zuka shindru shange. Halafu engo emndru hama ndo wo lelo. Yamba ukaya Said Mohamed Adam yalawe ho Mtsandzani. Ho mtsandzani parce que hesa hazaya. Yarudi yadja una Said Mohamed Adam yamba, non, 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 ntsuroha, nende wimi. Ah, yapvo yo tsi échec. Eka hamwimbilia. Apvo yo échec. Non. Ngonelewa? Lelo wo mbaba hangu yandzaya, yatsohandze ke pvala haza mwana, wa udjo urenge devant lelo, sha ngutsohandza yeye, ndaye, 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 ndaye. Na, ayi, yewe. Yewe. Sharafa, marahaba mendji waangalizi wandzani. Suala mwiso Sharafa, maraya wa Komori. Maraya wa Komori, wendji ni hao wamba ukaya, Rais Azali, hadjohandza mbese ya waswili, ya nundzo kalolo nuso mwa Komori, sha wandru wa mzingiza. Eka ramba ndo wandru wa mzingiza, bo ngwepvendza ngwadjo mba kedi mawaziri. Baadhwi ya hao hama kwatsuelewa, ya bo Rais Azali yandzo ya waswili, isababisha, ngwarungo mfano kaba ka Rais Azali, ya ukaya, nyama nge mal servi, quelquefois tarahi. Eba ngadjo mba ka Rais Azali ya waswili daraja iyo, ngamwandro karibu naye, kweli, kwatsuelewa, edira, au ifadiki Rais Azali yandzo ya waswili, hata za valeur za tabu zinu pia. Marahaba. Ibi, harumwa le suala ilo iladhimu nikena prudence yaku. No. Holijibu za bari hindri ni ndo ukaya. Hama nde hali ndiko mwambia ni hena wakati. Nyinyi ngamwonao ze kufuru na bwao. No wanadamu wahima wamba ngwandzo wawane na Rais Azali. No. Sha tsimwonesani ye position ya hangu. Position ya hangu, mimi ntsi harumwa yezi. Ntsi harumwa yezi. Pvanu, kapvatsi mndru ya paro na rencontre ya hangu na Rais Azali. Djeke lelo, ngamina fikira yo done harumwa ye hadisi. No. Yende iwaswili ukaya, e daraja lelo, ngiyo ya ze rencontre ezindji par rapport ya eze dhwamana alo nazo, apvo hazilege e mwana hahe, le conseiller privé. Kapvatsi mndru ya paro nona mi naye. Ba ngwelewa. Mimi ngamdifa image, tsena ngamrudi ndedje ize ndrongoo izo. Ezangu ngamkubali uka certaines. Mana tsina upia. No. Certaines personnalités au certaines personnes ikao ngwa figuré wo harumwa gouvernement, kwatsu ufanya hazi yahao. E siasa ketsu ufanyiwa, wo ndo kweli. Na Rais Azali kana ushinda ya jidifai wa yeshe. Pvanu ye maana ya gouvernement, pvanu fasiri ya ministre. Witsi mwanadamu technique. Woyi tsi mwanadamu technique, ne mbapvi iyo yekaya le président de la République, Azali Assoumani, eke mbapvi iyo katsu irambuwa, ngarisenao hata rimrambushize ukaya sirikali. Ministre, c'est pas un technicien. Ministre, woyi mndru wa siasa, woyi mndru influent politiquement. Ake ministère iyo hana wandru woyi woyendesa. Woyendesa. Techniquement. Epveke apvo kawo ndo wangalia. Amade Ali nakana huzisa le suala la wala. Yewe wongono, ngwa wangapvi, wandru wa siasa, wafanyao hazi lawe na Rais Azali. Apvo, ngamdjo subutu nambe uka upande wa gouvernement wadjau, ngapvo faille. Non. Ha? Parce que, ha? Ishauri hindri. Ishauri nde yarambuwe ukaya ngapvo faille. Ukaya wakati mwindji na pvanu Abdudini nendjeze zina kwezi. Pvanu wakati mwindji harumwa ze hutuba zahe. Non. Mndru urambuwa uka yeye nguono uka ngapvo faille. Ngapvo problème harumwa ye sirikali. Welewa? Harumwa ze hutuba zahe, mndru urambuwa. Ngapvo hutuba mbili zahe conseiller privé. Ha? Ngapvo hutuba yaifanya wakati yakaufanya remise yahe mibango yahe coordination ya CRC, ye hutuba iyo mwanadamu ngurambuo. Ngurambuo ukaya, ngapvo zi remarque wao moni wahe ye sirikali. Ha? Ngapvo yeifanya Washidi, wadjau, ndugu yelewa uka, ani, ngapvo ndrongoo zilo technique ya ladhimu zitundwa omoni mwa ye sirikali, sha iyo certaines personnes. Non. Ah, non. Pvanu muhimu, mimi nadjo hamba ndo ukaya. Epvanu wandru wanu ngwawe dukuni dje, watsofanye siasa. E siasa nefanyiwa parce que karido wangalia, yapvo, ngwaungo washashi, ufanya we siasa. Welewa? Ukaya, nangaliye mndru wa mze watru, Mohamed Ismaila. Ha? Opvanu yenda hatrilwa. Ha? Yapvo, endangaliye mndru wa mze watru, Houmed Msaidié. Wala wanadamu wa siasa. Non. Yapvo kwana udjuwa watsoka idukuni. Na wadifai zitrendwa zawo pvoko ngwazifanyao. Eni djofanye trendwa na difai na djibu wandru wanu. Non. Ili wakomori wontsi pia wadorambuwa izidjiriyo, ba kapvana mndru wa udjuwa urumishiha wandru yarudi yake hule nao. Donc, yapvo ye sirikali na wake karibu ne maraya. Non. Ili wado wambiya ezidjiriyo. Sharafa Afrika ya, ngausola kandja luzisa, mdjoni wakapvo, mese mtsura mbwezi fashihao, kiasi ya wana 53, ikao warumishiha, ha nvu, tasi, mtsana, masihu, ngatwamba kaya waka ma bénévoles, harumwa wakati wa huwade wa corona, wana wanu, warengwa hazini. Warasimishwa ka wasa warina matwabibu, warina wandru hazi wa sirikali, watitularizewa. Eso la mandeli no, la hakika, raya mkomori wa shia ndrongo wa mali yo, wana 53, wakati udzima warengwa hazini, heza nkonde sifanya ngozi rehemu namnadje, zipvirindo, kawadjibira kimwana hatru yapvo, ani. Swala mada iyo, mimi ndjwamba uka avant tout, kabla dhimwike yuzisilwa wandru wala. Oka? Wandru wala. Da inu wandru wadi ngwamba opposition. Ewa. Ukaya, iyo ndiyo namba ukaya, zenu kozinu na wake wandru warohe dingohi wadifai. Kena ukiri. Ha? Sha ngozidéfendre. Non, mi ngamzidéfendre, oui. Sha, izo kweli, ngamzidéfendre, apvo nidjuwa uka zidjiri ndo. Naam. Welewa, lazima zidéfendre. Hauka inde, hauka ngamuamini. Ngamuamini. Ka ndjema yo ndjema. Welewa? Naam. Ka ndjema zo ndjema. Naam. Hadisi iyo, tsiparo yo na yi, le suala ilo likali lambwa wa assemblée. Ngapvo Mwanamshe wahatru wa Shindzuani, ikao ye député, Laadati. Basi interpellé ministre de la Santé, hasibabu ndele suala hilo. Ministre de la Santé halirenga miadi. Yapvo kweshiyo? Non. Mimi juzi tsishiya Ubeidi, hama nde hali yazamba, ukaya yenge tayari ze ndjema zedjiri. Yazambe. Yazambe. Uwo Ubeidi. Beka wandru ngwadjo kamtafsiri hali fulani, sha eka ze ndjema zidjiri ngudjo zamba. Ba iwo ndo na mwisha nizo handani. Apvo ngamferesheyo ye sirikali. Apvo ngamferesheyo ye sirikali. Juzi tsika Mitsudje. Pvwaka remise ya clinique mobile. Non. Mitsudje. Izo action ikao, izo action sociale ikao, ilazimu ziremwa koti. Ye mana zitso tsambaziwa zahambwa hindri. Mdzadze na mbari wa handa, hafanya hutuba apvo. Basi, hamba ukaya, ye émergence ya 2030, wanadamu wairenge waifanya djimbo. Waisho mndru, amwandzo kilo ya émergence. Unu tsi mzaha. Yapvo kwelewa? Yindi hali yontsi pia. Mwanadamu, kutsodja ngaje, harumwa maraya, harumwa ntsi, harumwa maraya, harumwa idunia. Ya ukaya hadjo handza yafanye ndrongo fulani, hapvanu na muda fulani. Ala yakini. Hakika yatso, e hali yadjo kauroha, nde hali ya ndjia. Nguno mba alama Sharafa. Ha? Nguno mba alama yahe za ndrongo zinu, yahe émergence, nguno mba alama. De toute façon, reka ngamwono ye alama, reka ntsuone ye alama, mimi ze ndrongo ngamzi amini. Ntsu amini, uka mimi, ndjadjo djuwa nidja ngaje. Narelewana ndrongoo ye tafsiri. Non. Mimi ndjadjo djuwa nidja ngaje. Harumwawe. Ha ndrongo fulani, halafu ala yakini, itsamba uka bahi, katsina hata issue. Omwe, kandja shinda nazifanya, nazitimizi. Sha omwe, apvo zidjo nibakisha mba mtiti. Mwanamedji Sharafa, Nga amini ukaya, huhenda harumwa émergence, amini uka ngaridjo waswili harumwa o msafara mle uwo, sha ngaridjo waswili, nguwo mle, sha ngaridjo waswili. Hali ni aminiyo. Na izo ngam amini hasibabu, eka mwanadamu ngudjo kaurenga kayo naïveté. Lelo, ohangu dju, sha ngaridjo waswili opvahanu nge mwanadamu adja ndjudje ne naïveté yahangu. Sha mimi ngam amini. Mwanamedji mwananyasi Sharafa ngiapvo dotsobisha marahaba mendji, sha eka ngano ndrongo za ndjeza hususan, engele wenu, nge pvala Sharafa, hakarime biramu ya opposition. Fikira hindri mwadjo kantsi fikiri, nom tsibaki harumwa le swala kama nom mweshuwe. Udjo towa fikira hindri, enge udo harumwa opposition. Haswa la mwiso, djerikaza kifu mali satu. Enge tsandza nike harumwa ye opposition, mimi fikira yangu yo ndzima basi. Ndo ukaya, haina niko uziharaya, mi tso ziharila kutengweni. Ndjaparo katengwe pvili bo prangu. Haina mndru undjuo, ramanga ra Ngazidja, Hamadi Ali nahwambia, mi tsi mndru woka ade do, ramanga ra Ngazidja, mi tsi mndru naroha mndrondroni. Oka, ramanga ra Ngazidja, re mabani hangu, ro wanashe wangu, ro wahu wangu, mi tso fikiri mi nawo, pvadzima. Ba ngarelewanao. Basi yapvo, haina madai ndjo kaudai, mi uya dai la utengweni. Eka tsishindwa utengweni, yapvo tsishindwa. Sha omwe, ngam utengweni tsidai. Eka ntso utengweni, ndjaparo fanya wanazivu mantsi wa ufanya gurupu, ili ndje nifuwebwe, au ndje nimenyeza hamba, au, yo tsi ndrongo ya kihangu. Mi udjo ushindwa. Pvanu ize ndrongo nizeli za upvanu Hamadi Ali nahwambia. Idjo kiri maudu. Ha? Non. Ni undre regret, sha omwe ngamzelezo he mastehi ya ladhi. Omwe ngamzelezo he mastehi ya ladhimu. Hangu dju ngam amini uka mirongozi inu ngamyelezo he mastehi ya ladhimu. Apvo nge tsongeza uka maudu. Eka zende, échec, inika ushiya mimi. Sha ngapvo hali, ndo ushinda tsena wadjau, neleze pourquoi échec yani kaushiya. Pvenge apvo, hautimizi, amtsodjo dotsaha wa Komori, wana hatru, wananyasho hatru, wanashe watru, mabani hatru. Narike harumwa usalama. Narike harumwa usalama. Hususwan ndo wanama, mabani hangu, wazee wahangu, raro, hari lo pvondze, naribaki harumwa usalama. Parce que kapvatsi ndrongoo ndjema mo usalama wa ntsi. She ndrongoo ya uka leo, wandru watsoka harumwa mbwana, yo uka leo, pvo nalala pvanu ntsike tranquille, parce que ambe se, pvo namba djau, yapvo ngapvadjo pvulwa mndru fulani, yadja nifanye djau, awe nifanye djau. Yapvo karitsina ntsi, wakati uwo, ebe nge tsidjo omba, ukaya, wanama, fundi wangu, mzee wahangu, Barwani, mwanama, Razida ikao, ndo walo neze micro leo, zahe opposition, wasane, wake harumwa daraja, ya hukao usalama ngodjo ubaki, sha watsitsodo pvuwa hadi pvokao, narende rawane, narende rawane. Au pvo ze ndrongoo zinu ikao ngwaziono tayari, yapvo raisi wa daula, yaledjee randzi ndapvasa, wahimo pvandre, rimo pvandre rono walo wedji. Sharafa, mana ambe se iyo idjo ka maslaha. Sharafa Marwan, elewa. Norse nde mwani haku, ukaya, ula wakati urakaziziwa sa ukurubia, ngiapvo ngarubeshileo marama mendji, madisa siku leo, ni madisa kao rehisa kwa kweli, wadjo, wakobaziona ngwadjo do redeza, arivirilia harumwa nukutwa zindji, sha hunu hena sa husu washemelezeza, ya amani yahe ntsi inu, ya amani yahe ntsi inu, nge hena ndrongoo djo waka pia zika nge wa marasa, marama mendji, wananyasi wa Chaîne Libre, ngadjo onana, wa madisi masaya, usunada, wassalamu alaikum warahmatullahi.